An mátha Andy the look the chapa siúsa cuhéna yarú nóir cheartaí fa bidger saniolaí a osúil na dhéanú bhil dalí? Well, tá annach daoine cosú lomsa ag offráil comhairle agus servisi in aisce timpeall na tíre agus tá Barrscéalta labhairt le inceann na siopaí seo le cuidiúló ach tá sé an siimplí cuid na siopaí seo a chruthú san am láthair agus is dócha an mór ardan atá na shopify.ie agus má haon siopas jacatí shopify.ie is féidir le chláirú an sin nó fiú gohfuil cinna legan trílach ar fáil ar fa caiiciise gan costas ar bhéh gur féidir le é a hastal agus é a rial. An rugtar féidir íon an sin na an .ie nó .com atá ceannaí agat a cheangal leis an Shopify atá agat tá sé an éasca é úsad ní lenach cinál drag and drop leis an siomh a chruthú agus an shop a chruthú agus an sin is féidir maragaíocht díreach íana ad leis an lehanach Facebook nó ar Google nó ag úsad rifost díreach ón ard an sin Shopify. So an gná costas ar sin fa chun you shop a beag the costín sé timpeall ar $50 in aig na mísa. Nachhfuil milltainna costasach agus an sin beidir shoppa le 5 fostí déag nó níos mó to the caintear beidir costas de $7 in aig na mísa. Ach nuair a churn tú sin a ggóhéics gur féidir beidir an bille sin a glanú as cúpla rud a díal beidir gur fiú go mór an cáteacha sin. Ach Shopify an úsáideach agus an foras le húsáid. Agus Andy sin tariscint inta flahiúil would hain gwilta sens de cóirle a chur fáil da éisteí Barrscéalta mata si de geirí cóirle na álas would.